W zimę generalnie kury nie wymagają jakiejś takiej dodatkowej opieki. Mają swoje miejsce, gdzie są ocieplone, no ale codziennie im zanoszę wodę, ponieważ no zamarza, nie da się ukryć. Miały inny podajnik taki, później Wam go pokażę, ale niestety w nim to już w ogóle zamarza i jest trudno rozmrozić wodę, a ja codziennie im przynoszę na razie taki prowizoryczny wiaderko i w tym wiadereczku po prostu im zalewam gorącym wrzątkiem i one mają wtedy ciepłą, czystą wodę. No właściwie to normalną, bo dobra, czekajcie, to muszę zanieść. No dobra, ale teraz trzeba dać dziewczynom jeść. Emir! Dobra, dziewczynki, już Wam uzupełniamy tutaj jedzonko. O, bo pasza też się skończyła, więc damy Wam jeść. O, patrzcie, jak czekacie. Do bio idźcie, tam macie na razie dobre. Nie? Tam macie.